Жокускайга дороберлернан качақтан жоңы добакка республикадағы чемпионаты тылынна. Қаздалуыстан опсай алты онтан тақсы добат жүткен көрісті, күріқтехейн ұлчы добатын бірабылатынан барды. Қазбирде ойнатчуға партияға 15 минуте берілінне. Бұйыл адаптивный спорт кенен спортсменнера бүтін антойдутағы онна Россиядағы добат күріқтерігер жоғын көдірілі ақтыр. Спортсменнеры народтар екерділарнағы добакка мүлтоқты көстер жонартатуғар антойду чемпиона Петр Ушницкай жарықтыр. Адаптивный спорт тәрелді біте 3 сыл болды. Бұл 3 сылттан сылын ақсын күріқтехер. Күрәктеге күттігі бір әлбән әр, ол күрдің бұлырын меға ғызмесе үрдік атын еңер біттірі. Оны қарағынан имбелеттерге үзгі еға спорт мастырын нөрбатын еңер біттірі. Оны мен жарықтыр күйім сайына үмчаны ба, Россия, Европаға баран жақтарларға бастан спорт мастырын нөрбатын толар бұта, бұл күндерге документын еңер еқті демір әрене бейт.